Nimbang oras sa amin papagayam. Adatay man dito yan YouTube channel tayo, Joel Drama Tips TV. Tapno agyaman kan mang shout out kadagiti amin listeners kan supporters. Kablawan tayo manan dagiti likers, commenters, sharers, kan subscribers. Thank you kada kay amin papagayam. Sapay la kuma ta itultuloy ulat tarabayan kan suportaran dagiti drama episodes ti unay daytan kaka. Kastamutan dagiti dumapay alinaon dayto YouTube channel tayo vlogs and dramas. Okay, papagayam, agibasa tayo man kadagiti comments. Kuna ni pagayam Mariel Gutierrez. Happy watching and listening, Ma'am Jocelyn and Sir Roger. God bless you always. Kasamot kang kapagayam. Thank you so much. Kunamot ni Grace Elizabeth. Happy listening. Thank you. Kuna ni pagayam Leonora Bautista. Always listening from Binalonan, Pangasinan. Nimot pagayam Roda Ramos. Husto launay daytoy time is gold. Thanks for the new upload, Joel Drama Tips TV. More power. Thank you so much. Pagayam tayo Roda Ramos. Ni pagayam Rofel Lardizabal kunanamat happy listening here in Kuwait City. From Cabarogis, Quirino Province. Kumusta kay amin dita, Quirino Province, kan Kuwait. Kung naman ni pagayam Mila Piedad, happy listening here in Hong Kong, ma'am and sir. God bless. Thank you, pagayam. Kat itultuloy ko matarabayan, dagiti dramas tayo. Kung naman ni pagayam Florenda Kimpaoy, kaadwan ko na nga strikta dagiti baak, ngam depende. Saan mo't nga amin ko na husto mo tindi, saan nga amin. Okay, kung naman ni pagayam, Jasmine Rivera, hello po sir and ma'am, naimbag nga aldaw tayo amin, kan kadagiti padak, dumdum nga iti dayto drama. Ma'am pa shout out po listening here in Qatar. Agyaman ak unay. Okay, so dahito pa nagibasak dito papagayam. It is good as shout out kada kay amin kan panagyaman kada kay amin. Okay, so shout out pagayam Jasmine Rivera kasama ten iti pamilyam. Naman ni pagayam Maureen Cortez. Hello po. Kumusta ka dita pagayam Maureen? Kung naman ni pagayam Edmund Villanueva. Unay daytan, kibin, kuna namat. Okay, so, ibasak amin dagiti, nag-comments niya papagayam. Pagyamanan kay amin iti ano siya anang ipaay kadagiti comments. Kay Jom Sulkiano, uray siya, Ma'am Jocelyn, avid listener akmat ti Ilocano drama since elementary Kasi isut dengdenggen dagiti dadakkel ko, uray itakit adik da pay laeng. Inarapaap ko pa'y idit agbalin na dramatista mo't ti radyo nga maging gaita hanggang arapaap laeng kasi. Jakmet nagbasa iti college. Requirements no ag-apply ka. Depende da iti pagayam. Importante ngamin dito ipanagdramaan pagayam kat DJ kayam nga baliw-baliwan ti boses mo ken nalaing ka makasuro, nalaka ka makasuro. Tada ito yung amin kathanmat nga DJ action tayo ti iparparang tayo papagayam no di DJ kinalaing tayo nga ag-emote agduduma ti emotion ngamin papagayam nga no niya jikid dawon di istorya iso ti paay tayo no agungungot no malmalday no agsangsangit no naragsak depende iti drama adari ko nada nga slow delivery ngam nadagsen iti comedy met napartak lang ti delivery na talaga nga alert na ganay gay kasjay. Dahiti pagayam kuna ni pagayam Roda Ramos. Thanks ever so much ma'am for the valuable tips. Ilocano akngem adu pagayam ti kamalik. Adu ti maadal kadagiti tips mo ma'am. More power to your program. Thank you so much pagayam Roda Ramos, iti dayta nga appreciation mo. Sa mo tayo nutino ko na tayo kat pointing at something. Ngam no itino ko na kat it is inside
or under or on top kasi Tagalog na sa loob, sa ibabaw, sa ilalim. Iti, kuna naman di jay. Okay, so, pagyamanan, da kayo naayat, ngagdengdengag sa pala kumati, tultuloy ulat ta, no awan man ti barong upload, adupay. Dagiti dati papagayam sa pala kumata, man anusan yung mat, adenggan dagi jay. Okay, thank you so much. I love you all, papagayam. Kat adan tumananti, panagibasa ka dagiti kablaaw. Ngam dildilawan no, awanti naka-under a music tayo. Day tati maysa pag problemaan niya. Ada dagi jay non-copyright kunada or free music. Ngam later ngay kat agbalinan nga copyright di jay. So iwasan tayo laang. Okay, thank you so much. Bye-bye.